Nyob zoo na, hnub no ces tawm tsheb tuaj thom av rau nom na. Tsheb tuaj ntsuam av, txhuj av rau hauv tsev no na. Tab tom ib co txiv tsev thiab ib tug yawm yij thiab ib tug kwv, tus kwv A Li tus no na. Ib tug kwv A Li thiab tus kwv lawv tuaj sib pab daus hauv no, daus ib pliag tsheb rov qab los nchuav ces thiaj yeej no. Mob hnyav ces poj niam ua tsis laib os. Muaj zog tiag kuv tus tub na, nqa lub loj tas tas li. Peb hu hu tsaus ntuj ces tag lawm. Tag ces tiav no ces zoo yam ob hnub no ntag nawb. Peb plaub leeg ces yawm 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 tsaus ntuj kiag tag nrho lawm. Ua laib tiaj ntees rau lawm. Tshuav ib qho no ntim tsis tag ces tau muab daus rau hoob nram no, tsis tau daus cia ib hnub tso. Sib ntsib dua, li cas los kuv mam li rov qab tsom tsom rau nej saib dua na, los caum kuv thiab kuv cov AC.